Iya, nyampe kita. Sobat mancing, kali ini kita mau coba menggunakan pakai soft lure nih. Lokasi kita sekarang berada di seputaran pantai kapuk, mangrove, dekat Budha suci. Kita lempar ya. Bang, ini bang. Iya, mantap, gila coy, gede. Ya, sip. Oh, diasu ya? Biasanya susah makan emang ya? Udah dapet Tom? Susah, ikannya lagi terlalu. Tempat pemancingannya sangat sepi. Biasanya dari tadi pun belum ada yang narik. Ceng. Ceng. Hah? Amang. Udah dapat rezeki, Mang. Dapat rezeki. Iya.